الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يحدث فقد لغوت، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على حي على الفلاح، حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. حمدا لله تبارك وتعالى، مصليا ومسلما على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة كاملة، وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به القلب
وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الحواديم ليستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله تعالى لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، ولكن الله تعالى ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم. Jamaah sholat Jumat hafizakumullah, marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalankan segala perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Karena hanya ketakwaan itulah yang menjadi sebaik-baik bekal kita hidup di dunia yang fana, di dunia yang sementara, di dunia yang sebentar lagi akan kita tinggalkan ini, terlebih di kehidupan yang abadi ketika kita menghadap Allah Azza wa Jalla. Dan ketakwaan ini pula yang menjadi standar kemuliaan kita di hadapan makhluk, di hadapan manusia, di hadapan orang-orang di sekitar kita, di hadapan keluarga, kerabat dan kawan-kawan kita, terlebih di hadapan Al-Khaliq Allah Azza wa Jalla. Jamaah sholat Jumat hafizakumullah, hampir setiap waktu, hampir setiap hari, setiap pekan, setiap minggu, setiap bulan dan setiap tahun kita senantiasa menyebut-nyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita senantiasa menghadirkan baginda Nabi dalam lisan kita. Kita menghadirkan baginda Nabi dalam ucapan kita, di dalam senandung-senandung madah, senandung-senandung pujian, sholawat dan qasidah untuk menyanjung baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hadirkan ke lisan kita hadirkan dalam ucapan kita, bahkan kita hadirkan di dalam hati kita, sebagaimana yang seringkali kita ikuti dan kita kumandangkan bersama setiap kali kita akan melakukan mahalul qiyam, lalu kemudian kita membaca rawi yang ditulis oleh Imam Abdurrahman Ad-Daibai, ahdiru qulubakum ya ma'syara dawil albab. Hadirkan hati kalian, jiwa kalian, wahai orang-orang yang mempunyai hati, yang mempunyai nurani. Artinya kita senantiasa berikhtiar untuk menghadirkan Rasulullah dalam lisan kita, menghadirkan Rasulullah di dalam hati kita, di dalam berbait-bait pujian, di dalam beragam seremonial dan perayaan. Itu adalah sebentuk upaya dan ikhtiar kita untuk menanamkan kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian kaum muslimin hafizakumullah, adalah menjadi suatu keharusan bagi kita untuk menghadirkan baginda Rasulullah tidak hanya dalam lisan, tidak hanya di dalam hati, tetapi bagaimana kita menghadirkan baginda Rasulullah di dalam perilaku kita, di dalam kehidupan kita sehari-hari. Maka adalah sebuah keharusan, adalah sebuah keniscayaan ketika kita harus mentauladani baginda Nabi, bukan untuk sekedar kita ucapkan, bukan untuk sekedar kita senandungkan, tetapi bagaimana keteladanan baginda Nabi, sifat-sifat dan perilaku-perilaku perangai baginda Nabi kita hadirkan dalam diri kita menjadi perilaku kita sehari-hari. Kaum muslimin hafizakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surat Al-Ahzab bahwasanya mentauladani baginda Nabi adalah sebentuk daripada ikhtiar kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sungguh telah ada padamu Muhammad teladan yang baik bagi siapa?
bagi mereka yang mengharapkan kedekatan dengan Allah, bagi mereka yang mengharapkan keridhaan Allah, bagi mereka yang mengharapkan kebahagiaan di hari akhir. Artinya kaum muslimin, jikalau kita mengharapkan kebahagiaan kelak di akhirat, maka teladanilah, tirulah, contohlah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi Muhammad adalah al-insanul kamil, manusia yang sempurna, yang tidak pernah, yang belum pernah dan tidak akan pernah dicipta kembali di permukaan bumi ini semisal beliau, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai al-insanul kamil, sebagai manusia yang sempurna, baginda Nabi memiliki kesempurnaan fisik, memiliki kesempurnaan perilaku, sempurna di dalam keberaniannya, sempurna di dalam kekuatan fisiknya, sempurna di dalam sifat-sifat pemaafnya, sempurna di dalam kedermawanannya. Maka dari sinilah kita mencoba untuk menteladani kesempurnaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara kesempurnaan baginda Nabi yang disebutkan di dalam kitab Al-Insanul Kamil yang ditulis oleh beliau Mahabu Kitab Abuya Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki adalah bagaimana baginda Nabi memiliki kesempurnaan di dalam memaafkan orang lain. Di dalam kitab Al-Insanul Kamil disebutkan, dipaparkan tentang hadis yang dibawa oleh sahabat Anas radhiyallahu anhu, bahwa suatu ketika baginda Rasulullah sedang berjalan, dan pada saat itu baginda Rasulullah mengenakan selendang, mengenakan sorban yang dikalungkan, dan selendang itu terbuat dari kain yang kasar. Lalu kemudian tiba-tiba berjumpa dengan orang Badui. Lalu kemudian orang Badui ini ketika berpapasan dengan baginda Nabi bukan menyapa dengan baik, tetapi tiba-tiba orang Badui ini menarik selendang Rasulullah dengan tarikan yang luar biasa, sangat kuat, sehingga tarikan itu membekas di leher mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ini membuat para sahabat semuanya geram, marah, emosi, ingin melabrak orang Badui ini, tetapi oleh Rasulullah disuruh menahan diri. Setelah orang Badui ini menarik selendang Nabi dan menyebabkan leher baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membekas, tergores, betapa sakitnya dan betapa kuatnya tarikan itu. Namun ternyata orang Badui ini bukannya meminta maaf, tetapi justru orang Badui ini berkata, "Ya Muhammad, ihmilni ala ba'iri hadaini min malillahi alladhi 'indak, fa innaka la tahmilni min malika wa la min mali abi." Jikalau kita terjemahkan secara bebas, maka orang Badui ini bukan meminta maaf, justru melabrak Kanjeng Nabi, senantiasa berkata, "Wahai Muhammad, tolong dua unta saya ini engkau penuhi dengan harta yang ada pada dirimu. Karena sesungguhnya harta yang ada pada dirimu itu bukan harta orang tua, bukan harta leluhur, tetapi itu adalah harta milik Allah." Kita bayangkan kaum muslimin, seorang nabi, seorang utusan Sayyidul Anbiya wal Mursalin diperlakukan seperti itu, lalu kemudian justru tidak meminta maaf, tetapi orang itu justru melabrak dan menceramahi baginda Nabi, menjelaskan bahwa agar Rasulullah memenuhi untanya, dua unta orang Badui ini dengan harta yang ada pada diri Nabi Muhammad. Lalu kemudian ditegaskan bahwa harta yang ada pada diri Nabi Muhammad itu bukan harta Rasulullah, tetapi harta milik Allah, bukan harta warisan dari orang tuanya. Lalu kemudian apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Fasakatan Nabi, faqala, Nabi pun terdiam sejenak. Lalu kemudian Nabi menjawab, "Al-malu malullah wa ana abduhu." Ya betul wahai orang Badui, harta yang ada padaku bukan hartaku,
itu adalah harta milik Allah, sementara aku hanya hamba Allah. Lalu kemudian Rasulullah berkata kembali, summa qala an-nabi wa yuqalu minka ya a'rami ma fa'alta min. Apakah engkau tidak takut aku membalas atas perbuatanmu itu, wahai orang Badui? Orang Badui ini berkata, la, aku tidak takut Muhammad, engkau akan membalas kepadaku. Rasulullah fasa'alahun Nabi, lalu bertanya Rasulullah, wali, kenapa kau tidak takut aku balas atas perbuatanmu yang durjana itu? Qala li'annaka la tukafi'u bisayyi'ati sayyi'ata. Karena engkau Muhammad, aku yakin engkau tidak akan membalas keburukan dengan keburukan. Ternyata orang Badui ini mengerjai Kanjeng Nabi, memperlakukan Kanjeng Nabi karena orang Badui ini tahu bahwa Rasulullah adalah pemaaf. Apa yang respon Kanjeng Nabi setelah mendengar ucapan orang Badui yang terakhir ini? Fadhahakannya. Rasulullah pun tersenyum. Summa amara an yahmila lahu ala ba'irin min sya'irin wal akhar min tamr. Lalu kemudian Rasulullah memerintahkan kepada sahabat-sahabat yang ada di sekitar itu agar memenuhi satu unta milik orang Badui ini dengan gandum dan satu unta milik orang Badui ini dengan kurma. Kaum muslimin hafizakumullah, itulah perangai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sempurna, yang ditulis oleh para ulama, oleh para sejarawan bahwa beliau benar-benar sempurna. Bukan hanya sempurna fisiknya, tetapi sempurna perangainya, sempurna sifatnya. Dari satu sifat kesempurnaan beliau di dalam memberi maaf, seperti yang tadi disampaikan oleh sahabat ini, cukuplah menjadi inspirasi bagi kita, bahwa setelah kita menyanjung baginda Nabi, kita melantunkan sholawat kepadanya, kita membaca sholawat di dalam setiap ritual kita, maka selanjutnya marilah kita hadirkan baginda Rasulullah di dalam kehidupan kita sehari-hari. Mungkin kita tidak akan mengalami apa yang dialami oleh baginda Rasulullah, namun setidaknya spirit kepemaafan baginda Rasulullah akan menjadi inspirasi bagi kita untuk tidak cepat marah apakah kita diganggu orang lain, apalagi kita tidak diganggu orang lain. Karena baginda Rasulullah adalah teladan terbaik, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sungguh engkau Muhammad berada di puncak akhlak yang mulia. Dan baginda Nabi pun menegaskan bahwa beliau diutus adalah sebagai penyempurna daripada akhlak-akhlak yang sudah baik, sebagaimana di dalam hadis yang sering kita dengar, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Kita menteladani baginda Nabi adalah dalam rangka untuk meningkatkan ketakwaan kita, untuk mengharapkan keridhaan Allah, untuk mengharapkan kedekatan kita dengan Allah, dengan menteladani dan menghadirkan sosok baginda Nabi Muhammad SAW dalam perilaku keseharian kita. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la irghaman liman jahada bihi wa kafar wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul jinni wal insi wal bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil abyad wa miftah babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-ahya adada ni'amillahi wa ifdal. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bi taqwallah
اتقوا الله حق تقاته وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أمة سيدنا ومولانا محمد اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك سيدنا محمد أجمعين وعن أئمة المجتهدين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمشركين وعن كلمتك إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العافية اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا عن تونسيا خاصة وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضل يؤتيكم ولذكر الله عز وجل أكبر